Muy buena gente de YouTube, estoy aquí afuera de la ciudad, bueno, por allá no vivo, que es en Tacna, Perú. Y hoy les voy a enseñar cómo hacer una fogata de forma casera. Lo primero hay que tener 4 bloquitas así, un poco de madera y papel higiénico y una vela de paso con fuego. Primero agarramos la botella con vela, luego procedemos a quemar un poco para que cocine lo que ustedes quieran. Y dejan de que el fuego consuma. Y ya con eso pueden cocinar su comida, parrillada, lo que sea. Carne, también asada, también si quieren. Hamburguesa u otras cosas. No te den un poco de rollo porque acá está mi madre y su pareja están durmiendo ahorita. Y ahorita prácticamente estoy fuera de la ciudad. Un poco más. Y ahí nomás lo dejan. Y ya está. Y bueno, les muestro un poco. Estoy acá en ubicación Magollón de Perú. A ver quién anda por ahí. Pues en exploración ahorita, a ver. Que por acá. Bueno. Y aquí esto es como tipo un baño. Acá este es un auto de mi madre. Para que vean mejor. Y bueno. Ahorita son prácticamente son 7:48 de la tarde. Voy a ver qué hay por acá, a ver por mientras. Caracho. Y ahí está mi ciudad, allá. Hay varias luces. Esta es toda la ciudad. Matías, vete adentro. Este es mi perro. Otras cosas y plantas también. Esta es una hamaca. Acá una hamaca es. Y bueno, querida gente de YouTube, eso es todo nomás. Yo aquí voy despidiéndome. Porque pues tengo que ir al baño un rato. Hacer mis necesidades. Bueno gente, esto es nomás lo que les quería mostrar un poco. Ya mañana grabo una segunda parte de este video, ¿ok? Y bueno, les saludo acá desde Perú y muy pronto posiblemente me voy a vivir con mi familia ¿cómo se llama esto? A Chile, el país de Chile. Antofagasta posiblemente. Y bueno. Ay, despierto. A ver qué hay por acá. Hay otros terrenos de paso. Saque esta venita vela. A ver, generar un poco, veo. Bueno, eso es todo. Adiós gente de YouTube. Adiós gente de YouTube. Cuídense.